Yn rhan deheuol y prif gylch ac yn denu'r dor fel ni'n gweld wrth yr ochr ac yng nghanolfan yr aelodau hefyd. I ni wrth i mwynhau yr adran ec, y merlod Cymreig Tape Cob, yr ebolion tair blwydd oed sy'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd. 9 wedi dod ar y dornod, 15 wedi rhoi henwau i gofrestru, ond 9 sydd yma heddi. Felly ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni eiddo Justin Davies a Heidi Bennett, Popsters Superstar, wedi cael tipyn o lwyddiant y ceffyl yma yn y gorffennol. Fel mae'n digwydd bod, mi o'n i'n dangos y llynedd iddyn nhw yn Glynnesg a mi oedd yn gyntaf, ond wedi methu dangos y heddi yn amlwg. Felly, ac yn derbyn y wobr gyntaf hefyd, mae'r rhosglymau yn cael ei rhoi allan, felly eiddo Heidi Bennett a Justin Davies, Popsters Superstar. Dyna pam mae yna nifer fawr o bobl yn dod yma i dangos i ceffylau yn y prif gylch yma yn Llanelwedd, i dderbyn y garden goch, i dderbyn yr hosglwm ac i gadarnhau i bod nhw yn heiddi dod i'r safle cynta. Yn yr achos yma, yng nghategori'r ebolion tair blwydd oed yn adran y merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec, mae'r llongyfarchiadau mawr yn mynd i Popsters Superstar yn eiddo i Mr. a Miss J.H. Davies a Bennett. Wel yn wir, Justin Davies a Heidi Bennett. Mae gyda nhw wythnos busu iawn yn arddangos ar ran pobl eraill hefyd. Dyma'r ail wedyn ni. Tony Newman ydy hwn. Dan ollen Dwi'n meddwl mai New Gap Poser ydy hwn, ond bosib bod hwn yn anghywir. Yr un sy'n ail. A mae enw yr ebol tair blwydd oed yma yn sicr yn cyd-fynd ar ennill mae wedi wneud heddi Popsters Superstar yn eiddo i Mr. a Miss J.H. Davies a Bennett ac yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth yr ebol tair blwydd oed a hynny yn yr adran ec. Mae wedi bod yn ddornod ardderchog iddyn nhw.